Hello, apni khan sa ase Hornbill TV. Ami Yanbini ite business news janai dibo. Dignity of labor la kotha te bishi stress kuria homoi, ajikali laga youths kunba dignity of work la bhal example set kuri ase. Etu nishina kisa ekta tu Rajesh laga ase, kun tai laga family te poisa diktari thaki ja pura kitab puria chari dibo lagi jaise. Enaka hoile bi tai mon choto nohoi kena tai laga dada logote para kam khan hiki kena ajikali ek din te 1000 nohoile bi etu laga opor bi kamai ase. Ahibi etu la detail report ami khan la reporter Krekhiseno Kiholo de sabo. Mohan ajikali kisa bishi huni pai, manu khan kitab purine, eku nakurine buhia, kam napa karne eku nakurine buhia enai thake. Aru kunba toh kitab puribo napari jaise koine kam napa karne enai thake. Hoile mohan etia yate bishi interesting kisa ekta ja ase, aru etu toh Rajesh la kisa ase, aru tai toh 19 years pra tai financial problem thaki ja pra tai toh school charibo lagi jaise koise. Aru tai mohan ke koa la hisab te hoile toh tai toh kitab puria bi bishi bhal thakishe, aru tai la favorite subject toh maths thakishe koishe. Hoile bi tai family te financial problems thaki ja toh tai kitab puria toh charibo lagi jaishe koishe. Hoile tai tate ra discourage hua la nohoi ne tai aru age jabo koine tai la dada la hat ra tai DTH service tai la dada ra ek moina ekla hiki ne tai tate ra kam kuria shuru hoishe koishe. Aru tai la koa la hisab te hoile tai ajikali ek din te 1000 na 1000 la upor kamai koishe. To mohan tai la kisa la details tu tai rai janibo. DTH manu khan la ghor te jai na, jeneka DTH service kobo gole keneka hobo, Airtel, Tata Sky, Dish TV, etu khan customer khan la ghor te jai na, signal banai, fix kore, installation kore. 2013-14 eneka hobo, moi tetia class 9-10 eneka te thakise. Etu time te dada logote ek moina, der moina nishina beraise, tai moike hikai dise, etu main main points tai moike hikai dise. Etu piche tai koise, "Toi nijor kuribi." Poila to iman customer thaka nai, moi khali ekta area hi cover kuri thakise. 2-3 years moi olop struggle kurise, customer bishi napai. To ki hoise, ekdin Airtel DTH la office te jaise moi. Office te kiba ekta set top box change kuribole jaise, customer la biya hoise, etu change kuribole jaise. To ki hoise, Guwahati la service la manu aina thakise. To tai moike saina, moike hudise ki kore nakore, kote thake, keneka kam kore. To tai moi la number loise, number loina tai next din te phone kurina koise, "Toi moikhan la kam kuribi, as a commission hisab pra ekta kam te toi iman pabo, full poisa customer di ase, adha company rakhibo, adha toi rakhibi, salary hisab na thakibo, ketia toi la morji hobo tetia kuribi." To etu hisab pra moi koise, "Thik ase, kuribo kam." To utu time te daily customer care pra taikhan moikhan ke service center customer care kobi, etu pra moike pasta, choita, charta eneka kam hodai di thake. Eneka kuri na ki ase, moi la customer olop bishi hoi jaise. To 4 saal eneka moi bishi struggle kurise. Etu time te income bishi thaka nai. 400, 500, 400, 500 enekai thakise. Etu to moi la studies te jai thakise, nohole etu time tak to moi 4 saal hua time tak to moi school, college chari disile. Etia recently ki chuli ase, etu he maiki ase, bacha ase, duita bacha ase, etu khan ke keneka khilabo, khushi rakhibo, taikhan karne kiba ekta taikhan la future karne bhabi ase, moi la future karne etia bhaba nai. Moi bacha duijon la aro maiki la future, etu tinjon la moi bhabi ase. Kun bi kam chutu nai, moi la kam hobi, alag kam hobi, ki ki kam hoile bi chutu nai. To morom pra request ase, kam kora time te bishi manu khan sorom khai, sorom na khabo lage. Kuntu kam kuri ase, focus pra kurile, starting te struggle hoy, ek bar pra to matlab faida nohobo. Struggle ase, hoile bi olop din piche te kam success hoi ja piche te apni la earning bi bishi hobo. To etu ase Rajesh la kisa. Aru tai ra koa tu tai nijor la kam kura he prefer kure koise, manu la niche kam kuria la nohoi na. Aru tai message dia tu kam ki ki hoile choto dangor nai, hoile ki ki kam hoile bi ina nijor la ina focus kurine kam kuribo lage koine janai dise. Moi reporter Kekresenyo Keho, camera person Joy for Hornbill TV.